nang itu akan tong sekot pen press meet ki padu jalam thi nang johang pen nang itu dak nang chitong mon the kapot media korti abang pula pe abang video akan churu parlo lasi nilitum nang itu akan ithetheni adhek Karbiang lo akan kemathan nei puga chikrong tum EPHL silong kitu atum lam adhek kaning jepon aso puthak pensi nang itu akan lam klar pensi nang itu panang hang lo lasi isi bangla hen lo je APHLC 7 nang deng atum foundation de ketalon pon hala bangke nilitum thang alam ki puduna alam ave song amhang theklo talon pon lo choklo sa laso din long okilogoi kiwang det pen hemprek alam dak nang kaning je posi latum bangke aning ki suluk nilitum ki pudungke lakali Karbiang long arat atum okilgogoi dak kaning je pen alangli ki claim kopima fula bang se chini nei ko khan athe pipot ma atumi hata nili press meet long la solam tin gelo athe okilgogoi ke non lekiwang mi gali okilogoi ke ilitumalo jakasa movement ahut ke alangli ke mane kis alangi krikhok mukti sidobomlo la pe hola so hut Karbia risoi janatum kache song la so jakong pen state government atum central government atum talks nang ke hang la puson dulo hala so talks nang ke hang ahut pachun depna pusi Assam lo opposition do anatum state pilong le pusi letar kipi hala sohut alangli tai nutlo pusipo la solong dak nitumta reaction do sohut CPIML pen ta pidet po joine nitum reaction do athe hola surni CPIML long sido reaction tut lo ni hala solam ben CPini ni la so andeng diklem lasi hala dak okhil gogoi ke dak wang po Karbiang bong autonomous state alam Karbi phan support tangte ilitum karjuneng ke alangli Assam Assembly long alangli comment tune je autonomous state pinangji po long alangli kaning je dun doloma lake nangli tumta arjulong le lapen ningje je lanchot kali kaprek alam da ningje je autonomous state alam ke lage papi galam lo ako isidolang okhil gogoi da kaning je ke PGR lapen VGR alam alangli touch pon PGR VGR ke lata onania Bangali Sangali sipu tamane study away okhilogoi phani tum expectation ke study the obon pusitin tala somunit study away athe pipot ma Ladakh langkaijan along ka eviction ahut langkaijan along state government pen Karbiang long autonomous council atum chilang pen government pen laso ka eviction ahut ke okhilgogoi ke Karbiang long atum phan ka eviction tum phan dhomki sinang pido nang tumhala so statement lang de chini lo lasi Ladakh ki wang epilo ilitum ning sibat ki do phan alangli lahe nang kaning je dun tapa phan lapen isi kaning je dola alangli kaning je do thula alangli ke Karbiang long autonomous council ke ilitum CM Dr. Himanto Biswa Sharma sir phan chief minister phan alangli ke ATM busigipo ATM busipu lasi ilitum alang phan okhilgogoi phan karju okhilgogoi Karbiang long arat aphan kopipilo kira hingsap tha lapen chief minister Karbiang long aphan nang kirap ki thenai pulo tangte non pini pinangan atum lahai okhilgogoi atum lahai lurin juti tum ke matha pipolo non ke aprang ilitum Himanto Biswa Sharma chief minister awe aprang turun gogoi ane lang nang he turun gogoi botai ko anlo Karbiang long kiwa turun gogoi botai ko anlo Karbiang long kiwa lapen turun gogoi Karbiang long aphan lason chingwai sarpen botai ko anlo ki hang lapen aprang chief minister da dolo ilitum alangli tum aphan ka chingwai damje aphan appointment anda long ni appointment ki long je aphan achiklo sita pini ke ilituma farman aphan CM aphan kanghon mane malo Karbiang long arat aphan si kanghon CM aphan alangli ason along kachipon mane Karbiang long arat aphan kanghon
laso Karbi Anglong arat aphan kanghon a result dai tum theklong dak development aphan pini jong si national level football pathulong pulo tangte pini kasa stadium ason pulo tangte labangke pini I league ta dak sigi pathu all India a team da dak si pathulo pulote la ke ili tum han kanghon me sigilo non towar ili tum la hinsab lo pulo tangte la ke ili tum aprang undeveloped hutai tum theklong non develop hutai tum theklong non four line ben chotkali kapre atwar ta ba difua town le tum ka develop alam le chithan punon tara langso alam ka develop alam le chithan punon chitami ili tum phan kang nangkang hon laso aputha ka bangke ili tum chitheklong lo sita okhil gogoi bo bangke ili tum han opilo danga pike wang po ladak divide sinang kuri lason si theklong cho laso posi ili tum bangke kipu lapen isi alam alang litum kaning je do je Pening APHLC Foundation Day nang litum media tumke kaikir along ta dunlo tuning abang si muni kyong ma pening bang si muni dong lapen lanon ke do di ma feel along bangkon lo ke jang nang tum ta chini mati te latuma bang si aphuga gorom lo tuning ke muni do adhek dunge tuning pota ablu do thulang le pangbar tha tuning la pening tamane laso putha ke non laso Ningkani sekang bo bangke APHLC along hajar amunit ke BJP along nang mart tanglo hajar amunit nang mart tanglo hajar athi pipot ma bangke latum kaning je dumati re-election doji re-election na update lo latum kaning je ason tin ta ke pacho beyalam lasi latuma bangke chua prang pen non bat kikom aru laso posi ini tuma bangke kipu lapen isi alam alang litum kaning je do je Pening APHLC Foundation Day nang litum media tumke kaikir along ta dunlo tuning abang si muni kyong ma pening bang si muni dong lapen lanon ke do di ma feel along bangkon lo ke jang nang tum ta chini mati te latuma bang si aphuga gorom lo tuning ke muni do adhek dunge tuning pota ablu do thulang le pangbar tha tuning la pening tamane laso putha ke non laso ningkani sekang bo bangke APHLC along hajar amunit ke BJP along nang mart tanglo hajar amunit nang mart tanglo hajar athi pipot ma bangke latum kaning je dumati re-election doji re-election na update lo latum kaning je ason tin ta ke pacho beyalam lasi latuma bangke chua prang pen non bat kikom aru kom bola tumalo athi pipot lo rat atumalong nitung chini paka latuma bangke autonomous state alam ta ukhilogoi se kaning gitika alang tum a leader satum alang tum along kido a leader satum autonomous state alam a agenda alang litum long ave mohet a press meet long da theklo sersing bang mathalo nitum autonomous state alam do goyo do pumalapu mobile chilang ma ji theklong da the nang tum theklong ma tilata lasi on the spot media thing no mata ka chong thui la tum ke pacho bayala hala lata itum ame ka thing no long si theklong lasi lancho takalilang latum 7 foundation di long ke latum along ke wang atum hala diuri bangta nang litum chini da growth center long ilitum tokso padolo APS 6 schedule implementation committee bu ben se ke ha APHLC budagali 6 schedule implementation committee tumpen hanglo hula dak diuri kaning je pilo nangli tumta ningdo diuri kaning je ke ili tumhanang putikang pilo nang tumke council ta chari thek thepo nang tumke council ta chari thek thepo nang tumke hemprek ke guson lo amining nang tum buji thala tamane ultimately tum bhan bangke chibong sai nang po chita hemprek nang tum chari thek thela lasini tum pulo 6 schedule ke ladak ke nanglong lok pen 17 department में 30 department kuana jak dingma MOU huri tum copy piece power ke wan mai tum pakka chini apo si ile tum laso 6 schedule phan ke upgrade nang po so 6 schedule pha jak kong pathi nei bulote laso teng pen si tum ke 244 e nang po puke ningkan thongke ra pho pare lu tum ki lasi non itum ki pu bangke autonomous state si nang po pu bang ladak ta mane pilo kursing ganing je ke 6 schedule ke chumi hormu ma
Sik sidul ki cumi hormu kalima kalang mak bangke la an ke muni tuman training pinang nelo non ke lake chini manela sik sidul aputhak chini paka bensi ilitum ke hemprek autonomous state nangpu non la sofan jakong pati nangpu puke lake ilitum kaninje la palam lo lake lasi lahe amu ke bangbi alam pen la pen isi alang li putudulang kursing bang kaninge do KSA unification adak ridak pidigang kedet to KSA unification ridak pikang kedet kali lo hodak ridak pi banglo KSA unification ban masi kroi krip bang dumati sita ilitum pulo political interference do tike KSA bhanke un elo KSA ang bong along kachingwai non mani KSA tum bhanke pangruma men pen nani amuni tum rai pu bangke KSA bhan respect pipelo lage lapen non atuma phan problem piri non a president secretary amuk kido tumle adu kalilo ha ke cheng bena potra so ang thun do kok posi pini la sona victim man lo sita latum KSA tum anu tina tum ta khei longria phan sikar jab lange akai no ban kali lange lasi latuma phan aning pachedon aning paching sam latuma phan lam jok dun de pin pen latum ang bo aning ching sam lote KSA pinap nole pinap dik arnisi ilitum isi amrela long ban un lage nining hof do nila so confidence do sita political party etum non het jong sumit claim derlo malo tu bang do lange di lasi lahe alam pen bangke political interference avidet po mo pajo isi one sided do po KSA unification ge tum aman ate apeng ge tum thekno po lailo karbi society atuma kama thanai bangke lapen ili tumalong MLA tum bang pri do kokta MLA atum autonomous state alam ningi tum didet to tamane la tunga mithang claim alam si theklong chole alang tum ke autonomous state alam the bangke non anda chief minister anda memorandum pidam theklong le non anda prime minister han memorandum pidam theklong le latuma agenda lo masi autonomous state alam thiave sita ilitum dok mane dorsing ro ha haurahat MLA kaninje tu alam ke assembly tung kaninje tu mati non recently Omar Singh Tisosar ke alangli initiative pensi dak Karbing Long Autonomous Council a chief CM sar kapin khat ateng pensi alangli bangke non 125th amendment ki pa dojia pha 125th amendment ki pa dolote ladak ko pia jakong dojima bangke alangli initiative pensi non ke claim no hala so achievement jong si wang jui kulote la bangke isi a historic isi kiman